Nyan syedara, kamoe beudôh dari Banda Aceh jak u, peue ho jak, Muzuh? Nyoe u Kuta Cane. U Kuta Cane, nyan kalon kiban jurang, nyoe meulalui Takengon. Dari Takengon ka beurangkat nyoe u Gayo Luweuh. Dari Gayo Luweuh beurangkat, geutat lhok-lhok gunong. Wahyu tu gede. Nah, nyan kan. Nyan hai rakan lôn, banci neukalon, laén that bangon Gunong Silingka, meuliwet-liwet tateungoh gunong. Cukôp meukeunong hayun lagoina, beudôh di kamoe dari Takengon, meuteungoh gunong keunoe syedara. Di Gayo Luweuh, wahé cut abang, keunoe cumbang kamoe meuteuka, meukalon gunong that manyang-manyang, wahé cumbang han po takira. Meunoe keu Bagok, wahé rakan, seudeh hana ban rayak di desa. Nyoe dari Banda Aceh, taraéh cumbang, seudeh hana ban, wahé syedara. Di Gayo Luweuh, cit deuh tapandang, wahé rakan, Gunong Silingka. Sampoe troh Aceh Tenggara meunan cit macam, ék tron hai rakan meuputa-puta. Siat teuk kamoe troh keudeh cumbang, deungon rombongan u Aceh Tenggara, kamoe acara nyoe hiburan malam, sosialisasi hai rakan pemilu Indonesia. Nyoe pilpres pemilu caleg seureuntak hai cumbang. Jak sosialisasi rakan, han po takira. Kareuna moto meugoyang-goyang, sampoe lôn tuan han jeuet bak kumeurika. Ngon Kominfo Aceh bereh hana ban. Keupala rombongan Bapak Dodi nyang dikeue syedara. Nyoe jak bak jalan, bit hayeue hana ban, neukalon macam, nyan gli Silingka. Beutôi kah? Memang brat tajak keunoe, tapi walaupun brat, nyoe kamoe karab trok, nyoe ka treun, peue nan kheun, ék gunong, treun gunong, langsong u Agara, Aceh Tenggara, nyan ideh enteuk malam baru mulai acara. Singoh akan kamoe liput lom teuntang hai peutunjukan rakyat dalam rangka sosialisasi pemilu presiden dan wakil presiden, pemilu caleg DPR RI, DPD, DPRA, DPRK kabupaten kota. Kominfo Aceh dan tim kesenian cagok atau komedian Aceh Siang Samlako akan tampil untuk malam yang berbeda di Agara, Muzuh, Aceh Tenggara. Kuta Jaya. Nyang kalau kiban meuhunyak-hunyak, umai, moto panggung ipak ikeue. Enoe lé, enteuk akan tasambong lom.